Ikhona yalizwa indaba wathi. Awusuka madoda. Bekezela, bekezela. Hawu. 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 Hawu bakunxele. Bakunxele. Uwe. Bakunxele. Hawu hawu hawu. Bakunxele. Balakelani bakunxele. Bakunxele iqiniso lelo bakunxele. Hawu bakunxele kodwa nanenzelani lonto. Nanenzelani lonto le bakunxele. Nanenzelani lonto bakunxele. Nanenzelani bakunxele. Nali nje nangu mina kumele uyasho nje ukuthi uyena umama. Lencisha indoda. Hawu! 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 Hawu Mongameli! Hawu ngeke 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 Mongameli ngeke. Ngeke hayi. Uyasuka uyemdletsheni lo. Macimane. Ngishiya ngedwa otakwini. Amantshontsho uma esebhele kuthiwa anxele kusho ukuzani. Usakho. Hawu, kanti akabala amadoda. Awami. Kodwa phela Angimhleki amadoda awami. Uwe. Kodwa Othi indoda zingantshontsho indoda zamandaba lo. Amantshontsho kwawo wami. Wena wathini wena? Wathini wena bhuti? Kuwena ophela phela. Wathini wena? Wathini wena Ubone bhuti? intshontsho. Ngeke kusenge.